Andrúnar Simons smita að snatta í hælun á honum Óli Stefán kýr hann bendingum að vinsalast að koma þessum bolta frá sér en aðeins að haldu upp í tempóinu sem þeir eru búin að byggja í þessari sók Gómez, góð bolti frá honum á Daniels Þetta á Andrúnar, Andrúnar lítur að taka bara skoti Gerir þá Og það sláin inn Númer 99 með mark númer 15 Andri Rúnar Bjarnason Í uppbótar tíma fyrir hálfleiks Grindavík 1, KR 1 Það var að segja þá Þetta var svakaleg Drengurinn hann bara gerir allt og að gulli sem var sneftir Það ekkert í gangi þannig lagað Andrei
ekki verið meira víti. Alla tíman að horfa, ekkert að horfa á manninn. Og aftur að spila með, og vera að spila á rétt stað, rosa djúpur hann sýttis með Kalle Williams aftur. Andri Rúnar sjálfur í botni, hann var fljótur að ná í botnan, ég tek þetta bara aftur. Ja, nú sjáum við, hann var ekki brotið á honum. Já. Hvað gerir kallinn? Viltu taka þetta, Andri Rúnar Bjarnason leipur á botnan og smettur hann á mitt markið, skorar tíunda markið sitt í deildin í sumar og kemur Grindvíkingum yfir. Og við vorum alltaf búinir að sleppa orðinu og þeir væru líkleiri. Já, þú varst að sleppa og varst að segja það að það væri mjög líklegt að kæmi mark. Og ég veist mjög fyrir að tala um það. Þetta svona leit út fyrir að það kæmi hérna þriðja markið. Þetta alvöru maður, hann bara núna klúra víti, næri boltan, þetta voru mistök á hann. Hér í Grindavík smá úði ekkert vera og þá það Mattías hér koma þeir og hér það Andri Rúnar Bjarnason flakki niðri og hann skorar fyrsta markið þetta ótrúlegt þessi drengur hann algjörlega magnaður Sjöfunda markið sem hann skorar í deildinni Grindavík 1 FH 0 Þetta bara ótrúlegt segir Gömbi Þetta bara ekkert ótrúlegt vegna þess að Grindvíkingar eru búin að vera sterkari aðilinn í síðaráleik en þéttu varnarleiksinn enn frekar og svo hafa þeir þessi svagnarfæri sjáðu geysilega vel tekið á móti nettinum sér að vika kemur andan